chini Tiprasani bising kok sana thanga kai sejalai kok salanyani boni bo jaga hamya tong bono bo jaga tola khiklaima haike mang salaye tola klik tongnani haike khorokse chimlang jomatia mungui Bubagra ni phutlano lathirui Bubagra no kok hamya sawoi Patal kenya no hamya ke salayo hunoi kok Tiprani editor no dom kirogrui ulokai Tiprasa lokurok bai puja kabu haike tabu kok ke haisi bono phandi tongnai Patal kenya tabu bo audio message tikhe Bubagra na hamya sawoi agini live buma light hangjak rong no kok rong no kukhrsawoi Tiprasa lokurok no family gi tongo khnai dinoro number 1 product khomasan dijora tongkho age nang jomatia wala jomatia no tahonai ta tani patharmani porikira jano tai porikit ini teta andolan kajaka no onye kemini bangani pori pori nang jomatia no tangai jomatia no bongso kaika untuk dia nang dongso raja singking kasar dan homo to wani social media ha ka phari ta bangso o ke to to khoro di umutika haike social media o tabuk Patal kenya Bubagra no ekdom hamya ka comment khlaidi bini video rogo bini bage hamya ka sadi hinoi sawai tong haike norok srai ke saima kana Tiprasa rong no family goi Tiprasa no phanangnani bage sob ses taklai tong biang siri siti ni kok amo chung kaham ke sasuk chumaya amono se tuye kok bo ulta pulta ke sawai tong haike Tiprasa rong no bo debroma bo jomotia bo Tripura hinoi khaknani nai tongo haike tebo audio viral lengja ro tongo boni group rong ni bo angamono khnarili angomono jago kemono kebo kaham hamya hani samako gya to bo khe Tiprasa haike kok banglai tonglai khe bahike chungkujuk sago kasinai norok nugui mana kwbangma kok tumarogo chini Tiprasa rok jaga sekjagi tongmani chini laibuma chini culture joto kamawi thangna haike wala lai tonglai khe tani himble chung ani khe tini khaglai tonglai chini laibuma rok chini culture rok joto si sem tamni lechang haike wala lai tonglai nyaba angomo video khaimani karon kebo hincha salai wala lai di tonglai hini samani kogya omono muthaklai di haitang ri hini samani koksi o jago nang khanaima kana Patal kenya ni ko amdi ketebo su comment no tebo hamya ke salai di tebo viral khlai di voice message khlai tebo hamya ke kok salai di hini ji sawang ka ba amang ka Tiprasa ro bahke englai malai nya hino abar bunyo se dopa sakang na yo hini majra bekjak soba ani ke kok simpini gitong soba ani ke kok sigi tong amol lokurok joto no nugi tongu amono Tiprasa rong no ang sanani musungo ani kita wala lai di leader amrika hamya tongo haipeno Tiprasa rok thanchake si tongnani chung haike borok leader nei amrika kok hamya borok amtu hini sariwana yang tola tongnai Tiprasa rok tamo Tiprasa tola tongnai rok bulai nyai tola nya nyongna ble amona amte rono kiar ta khadi chini Tiprasa rok bahike muthang jagi tongman chini jaga rok sekjagi tongmani tabu mo sekjagi tongo nor kok tomarok nungna kwbangma chini Tiprasa rok ni jaga rok sekjagi tongo ayang Bangladeshi phaine rok tabu bo kwbangma burung chini edisi jaga no seknani nai tongo o leader hanjangnai rok joto non sawang kaisa noya norok tamni bage omono khai kokti sanai krikeba masapano chini Tiprasa rok kubuni bosong bai kajak tongmani burung 8,000 9,000 kawana amono tong kok thaisapana sanai kri leader rok haike saliam suk tinin video amsung no baksa sajak ya phanang mano haike norani o kok samani bisu joroti chajak nor komini bising tike sahadi hambai